Thief, wọlé. Hey! Ah ah, wetin happen? Na my own. Which babe be your own? You know her before. See, make I tell you, that girl na my spec. I don dey follow her since. You no know. Shut up! Me, you no know as I like this girl. Na my crush. Your crush? Person wey you just dey see na your crush. Chai! I go finish you. Oh, Jesus Christ! Jesus! Wetin you dey try to tell me? You wan try tell me say all this thing wey I don dey follow this girl since, na you go first knack her? Ah, na me go first chop her. Why you go first chop her? See, you no know me. You know why I no dey crush for this room? I no dey gree for nonsense o. As I dey like this, I no want peace. We go fight. Me, I wan war. Oya, calm down, calm down, calm down. Na you go first chop her. Yeah. If I go first chop her, no wahala. No, no hug me. You be ashawo. Jesus! Now I don finish am. I go go chop her alone. How you wan dey share my fish with me? Girl wey I don dey follow since. Now you go rest in peace. Ah, wetin happen? You know her before? I like her, na my spec. You just see person, you say you like her, na your spec. You know where I don dey follow this girl from? Alpha, take your time. I don want peace. Guy, come on. I go finish you. Man, man up, man, man up for girl wey I don dey chase all my life. You wan come fight me? Abeg, leave me alone. Oya, I go give you this phone. You go give me this phone? Eh, iPhone? Eh, bros, na only one round you fit see o. No problem. Bro, wait. Look that girl well. What do you see in the backside? Eskele bèbè tí ò lé bèbè. Ah! Hey, as him don kpai now, na only me go chop her, and I don chop him phone join. Bad guy. Eh? So all the waka wey you don dey waka for all this fine fine house, na here your house dey? Yes, this is my house. Any problem with that? No problem o, but I see you are going through a lot. But that one no concern me. Anyways, I love you. I've been following you since. Chai! Thank you. I'm married. You are married? Yes, I'm married. Eh. There is God o. The blood we are sharing, there is God o.